Suahlannak a tumpi 18. Moses hnenah Jethro a leng. Midian ram ih puithiam Moses ih pu Jethro in Moses le a minung Israel mi pawl hrangah Pathian ih a tuahmi hmuahhmuah le Izipt ram ihsin Bawipa ih a suahternak thu tla cu a rak thei ṭheh. Cutikah Moses ih nupi a pu hnenih a kuatmi Zipporah cu Jethro in Moses hnenah a ratpi. Jethro in Zipporah ih fapa pahnih Gershom le Eliezer khal a rak hruai. Moses in, "Tluangram ah ramdangmi ka si," tiin a fapa pakhat cu a hmin ah Gershom a sak ih a pahnihnak cu, "Ka pa ih Pathian cu i bawmtu a si ih Faro ih ralnam ihsin i run a si," a ti ih a hmin ah Eliezer a sak. Jethro cu Zipporah le a fapa pahnih thawn Pathian tlang thiang kiang ih Moses a riaknak ramthim ahcun a ra. Cun Moses hnenah a pu in, "Keimah na pu Jethro cu na nupi le na fapa pahnih thawn ka ra a si," tiah thu a hei than. Cutikah Moses cu amah hmuak dingah a feh ih a tong tikah a hmaiah a kun ih a hnam. Cule a harhdam le damlo thuhla an sut aw hnuah Moses ih riahbuk sungah an lut. Moses cun Israel mi pawl ih ruangah Bawipa in Faro le Izipt mi pawl par ih a tuahmi hmuahhmuah cu Jethro hnenah a sim ṭheh. Lamzin ih harsatnak an tonmi le Bawipa ih a runnak thu tla a sim ṭheh. Cuti ih Izipt mi kut sung ihsin a run suaknak ruangah Bawipa ih ṭhatnak thu a theih tikah Jethro cu a lung a awi ngaingai ih Faro le Izipt mi pawl hnen ihsin a lo runtu Bawipa cu thangṭhat uh. Izipt mi pawl hnuai ih sal tuarnak ihsin a minung a run suaktu Bawipa cu thangṭhat uh. Bawipa cu khuazing dang hmuahhmuah hnakin a tum sawn a si ti ka thei, ziangahtile Izipt mi pawl in Israel mi pawl ih parah huatnak thawn hna an ṭuan lai ah hi thil hmuahhmuah hi a tuah a si, tiah a ti. Cule Jethro in Bawipa hnenah raithawinak le mei-ur thawinak a pek ih Aaron le Israel mi hruaitu pawl cu Moses ih pu Jethro thawn Bawipa ih hmaiah rawl an hil tlang a si. Thuṭhentu pawl an hril. A thaisun ah Moses cu a minung pawl ih thuṭhen dingah a to ih a hmaiah mipi pawl cu zing ihsin zanlam tiang an ding. Moses ih pu Jethro in cumi a hmuh tikah Moses hnenah, "Mipi pawl hrangih thil tuah na tummi hi ziang so a si? Ziangah so nangmah lawng hitiin na to ih midang hmuahhmuah cu na kilveng ah zing ihsin zanlam tiang an ding ringring?" tiah a ti. Cutikah Moses in, "Hiti ih ka tuah cu a ṭul hrimhrim a si, ziangahtile Pathian ih a duhmi ziang so a si ti thei duh ah mipi pawl cu ka hnenah an ra. Mi pahnih thu an el awk tikah ka hnenah an ra ih cutikah zoso a mawh, zoso a mawh lo tiin thu ka rak relcat sak ih an hnenah Pathian thukam le daan pawl cu ka sim," tiah a ti. Cutikah Jethro in, "Na thil tidaan hi a dik lo. Nangmah le nangmah na siatsuah aw ding ih hi mipi pawl khal na siatsuah ding a si. Na thil timi hi a tam tuk. Nangmah pakhat lawng in na ti cawk lo ding. Curuangah ka thu i ngai aw, ruahnak ṭha ka lo pe ding ih na hnenah Pathian a um ding. Nang cu Pathian hnenah misenpi ih palai na si pei ih an thu cu a hnenah na thleng ding. Cun Pathian thukam le daan pawl cu an hnenah na zirh ding ih an nundan ding le an tuah dingmi cu na simfiang ding. Asinain thil ti theinak a neihmi mi hrekkhat hril awla Cu pawl cu Israel mi hruaitu dingah ret aw, a thawngthawng, a zaza, 50 le 10 ih hruaitu tla an si ding. Anmah cu Pathian ṭihzahtu le rinsantlak mi an si pei ih nawhthuh pek thei lo mi an si pei. Cumi pawl cu a kumkhua in mipi pawl ih thuṭhentu si hai seh. Thuhar deuhdeuh cu na hnen an thleng pei, asinain thunepnawt pawl cu anmah tein rel hai seh. Cutiin na tuah asile na thilrit an lo phurbawm ah a cang ih na nuam deuh ding a si. Pathian ih duhnak a si bangin cutiin na tuah asile nangmah le nangmah na siatsuah aw lo ding ih mipi ih thu cu relcatsak ṭheh an si ding ruangah an inn ah thluasuah in an kir ding a si, tiah a ti. Moses in Jethro ih thu cu a ngai ih a ti vek cun a tuah. Israel mi sung ihsin thil tihtheihnak a neihmi pawl a hril ih misenpi hruaitu dingah a ret hai. A thawngthawng, a zaza, a 50 le 10 ih hruaitu an si. An nun sungah cat loin misenpi ih thuṭhentu an tuah. Thuharsa pawl cu Moses hnenah an thleng. Asinain thunepnawt pawl cu anmah tein an rel. Cuih hnuah Moses in a pu cu cibai a buk ih Jethro cu a ram ah a tlung. Suahlannak a tumpi 18.